Dipu rong supia maker Dr Thengtom rong piachor mate Dibrugarh University along Anthropology Department Assistant Professor Dr Junali Kropi aphan Dipu rong supia thiria long Mekkri meklang angbong arong thon dunsi asomar bangkethom achola rok lapen adonara aphan chiuteka Karibia hampang along nong kache thangklong doctorate degree apun kechok angbong Dr Junali Kropi alang nita inut abang philo Alangli Dibrugarh University along Anthropology Department Assistant Professor Khiba Mahod Matijong Niphai Kreser Keparni men pressure stroke ajoine Ninkanthom Kepa Trokvet Arta Hod Apor Pepen Arong Chivoy Nanglo Dibrugarh pen Dr Junali Kropi Ketiar Pum Dipu Anwansi Alang Litum Kabocha Hemalong Aronate Arong Padosi Matijong Niphai Inkoira Hini Arni Dipu Rong Supia Thirialong Arong Thon Damlo Alang liapan angdung kiti kacipadi along pharo arat chetongdun lapen Dr Junali Kropi karjong chom me phang me kapara plong chiaphan arnam ahil jume hang pirinti Dr Junali Kropi alangli Dibrugarh University along Toklang Thandam Diaprang Dipu Singkiri Junior College along ta Luthan Dunlang alangli kapamote kang bangkethom klim sumaraphan akai ke meji aphan penang an arat arnama hiljume pajir Halapo Dipu Rukasana rong amekar mate CEM Barim Joy Singh Doloi te ranga sopo Subhas te ranga phanta pini Dipu rong supia thiria long arong thondam tanglo